Skipulag efnahagsins í fyrirlagsstjórnarfélagið eða á stöðum breytingar á grenslun gegn ólögu. Nauðsynleg frjálslynd þjóðfélagsbylting. Skipulag hagkerfisins af frjálshyggjubakgrunni, stefnumörkun og tilgangi og þróun þess og framvinda gerir róttækar breytingar á kapítalistanum og ríkiskerfinu ómissandi. Þessi breyting felur endilega í sér að afnema og vinna bug á báðum og leggja grundvallaratriði í nýju hagkerfi og stjórnleysingja samfélagsins eða lýðræðislegs sósíalisma í göngunni í átt að því. Hvorki anarkistinn né jafnvel frjálslynda kommúnista samfélagið verður að veruleika með töfralist hvorki á einum degi né á samstilltan hátt á heimsmælikvarða og tilteknum áfanga alheimsugunar. Félagsbyltingin verður ekki samtímis í hverju landi í heiminum á sama tíma. Hún getur heldur ekki verið einsleit, byggð á einni tegund eða minnstri, þar sem landfræðileg, loftslag, þjóðernisleg, lýðfræðileg skilyrði, iðnaðar þróun, náttúruauður, tilvist hráefna eða ekki, landbúnaðar möguleikar, umhverfisaðstæður, hugarfar og menning og svo framvegis, mun hafa áhrif á uppbyggileg afbrigði þess, jafnvel undir ákvörðunar áhrifum safans og frelsishyggjunar, sem veldur því að samkvæmt þéttleika þess og sérstökum einkennum sem tilgreind eru birtast þau, ekki aðeins almennt heldur einnig í hverju landi fyrir sig, kerfinu og nýjum mannvirkjum þess undir margþættum og fjölþættum prófílum og þáttum, í leita stöðugum framförum og samræmdu jafnvægi. En grundvallarenginni anarkista eða anarkista samfélagsins og hagnýtra og árangusríkra leiða og verklags til að ná því, verður að koma fram með sterkum og skýrum leiðbeiningum til að ná tökum á raunveruleikanum og opna djúpan fúri í honum, með það í huga að frjósum tilkoma frítt á morgun, byrjar í dag. Tilgangur nýja frjálshyggjuhagkerfisins og anarkista samfélagsins verður að vera frelsi og velferð hvers og eins sem skipar það, í umhverfi félagslegs jafnréttis og samstöðum manna. Til að ná þessu markmiði hvarf ríkisvaldsins undir öllum formerkjum einræðis, jafnvel þótt það sé kallað tímabundið, allra valdastofnana kapitalismans ómissandi, að séreign. Af öllum gerðum og verklæðið hagnýtingu og kúun manns eftir einstaklingum, af þjóðfélagsstéttum, röðum. Stigveldi og forréttindum starfsmannsins. Þótt samfélagsbyltingin í landi geti því miður ekki farið á frumstigi lengra en ákveðin skilyrði sem óhjákvæmilega munu leggja einkenni landsins sjálfrar og þær leiðir sem það hefur á þeim tíma sem það brýst út eða á sér stað, að minnsta kosti í efnahagsmálum, þar sem hagkerfið sem á heimsvísu ekki búið til eða þróast á svipstundu, frá fyrstu stundu, með því að setja inn frjótt fótspor þess og vel skilgreindan vilja þess að ná, af hálfu stjórnleysingja, verður áhyggjan að vera þýða í veruleika hámarksveruleika, afrek og frelsisþróun. Og kjörorðið ætti að vera, frelsi, brauð, fatnaður, húsnæði, menning og afþreying fyrir alla. Frá hverjum eftir eigin ráðum til hvers eftir þörfum hans. Nauðsynlegt verður að eyða og sópa burt öllum innri hindrunum, eftirlifendum fortíðar forræðishyggju og nýtingar, sem eru andsnúnir frjálsu skipulagin í samfélagsins. Og það verður ekki hægt að treysta mikið á að byltingarkennd samstaða heimsins styði samfélagsbyltingu landsins sem er, sérstaklega ef henni kynnt ákveðin anarkisti ríkjandi tegundafræði. Öll aðstofið frá alþjóðlega ríkjandi blokkum mun hafa tilhneigu til gerfi hnattavæðingar. Og það verður líka að segjast að í hverri djúpstæðri byltingarbreytingu tímabil efnahagslegra stöðnunar, tilrauna, aðlögunar hentugustu mannvirkjana að markmiðum og markmiðum sem reynir á byltingarkenndan umbreytandi straum og gildi hans. Og getur til framkvæmda. Tryggja tilvist og frjálsa starfsemi fyrirtækisins. Frá fyrstu stundu nauðsynlegt að tryggja framleiðslu, framboð, auka afköst, framleiðni, án þess að nýta afkastamikla verkalýðin, án þess að klárast það, án þess að fangelsa það við að framkalla vinnustæla. Skjótur sigur samfélagsbyltingarinnar og samþjöppun hennar
og framtíðarstig framsækinar þróunar hennar mun að miklu leiti ráðast af félagslegri, efnahagslegri, menningarlegri og hugmyndafræðilegri þjálfun verkefólks, að því sem við gætum kallað sérstaka byltingar og frelsissetu, hver fyrir sig og á heimsvísu. Talið. Grunnþáttur nýju skipunarinnar verður að vera frjáls og sjálfsmeðvituð manneskja. Engin tegund af hagkerfi, þegar fargað öllu sem það getur býst við að kapitalistakerfið og ríkiskerfið sé efnislegt með anarkisma. Markmið okkar að lifa í frelsi og gera allt sem mögulegt svo allir geti notið þess og notið, við jöfn skilyrði, hversu mikið land, náttúra og samhjálparátak fólks getur veitt hverjum og einum mánað grunningar. Víðtækar viðtökur á félagslegum stjórnleysi. Af sömu ástæðum hugmynd okkar óaðskiljanlegan sósíalisma, af lýðræðislegum sósíalisma víðtækan og ekki tæmandi, hvorki einhliðan í einsleitan í möguleikum þess og aðferðum við hagnýtingu. Aðrar gerðir félagslegs skipulags, hvort sem þær eru gagnkvæmar, sameinlegar, samvinnufúsar og svo framvegis, að því tilskildu að alla rætur nýtingar séu undanskildar þeim. Frelsi tilraun á efnahagslegum aðferðum sem réttlátast og fullnægjandi til að fullnægja þörfum manna og fullvissa fólkum mesta frelsi og mesta vellíðan ætti að hafa opna leið í stjórnleysingja samfélaginu og reyna eðlilega að láta þá fara sameinlegir tónleikar með sambúð hópsins og almennakerfinu sem stofnað var til samtaka frjálsra framleiðenda og samstöðu neytenda. Frelsi tilrauna. Tilraunir og sambúð félagsvistar. Gagnkvæmra, anarkista, prótón, anarkískra kollektivista, anarkista, bakunin Mella, frjálslindra kommunista eða anarkískra kommunista, anarkista, kropotkin maladesta, samvinnufélaga, ekki markaðsettir, og svo framvegis á staðbundnum, sýslu, svæðis eða landsvísu getur það verið mögulegt, innan frjálshyggju fyrirkomulagsins, að venda meginreglu andforræðishyggju anarkískar meginreglu í grundvallaratriðum sjálfstjórn og sambandsríki. Og sérstaklega ef það skilið, eins og rökrétt frjálshyggjumaður, að þróun manna og félagslegra formastaðni ekki og að engin efnahagsleg uppbygging gæti talist endanleg og óbreytanleg. Að skapa alltaf meira frelsi, meiri vellíðan, meira gnægð alls, meiri fullkomnun og ákjósanlegustu skilyrði fyrir fullan þroska einstaklingsins, samfélagshópsins, mannshópsins, slíkt hlýtur að vera stefnumörkun og tilgangur anarkista samfélagsins, frjálslynd félagsleg og efnahagsleg samtök. Libertari en félagslegar og efnahagslegar skissur. Efnahagslífið getur ekki þróast án félagslegs grundvallar. Og þar sem mannveran eða hópurinn til, rís samfélagið frá sömu sambúð. Þarfir settar fram með óaðfinnanlegar kröfur sínar, jafnvel með sömu einföldu og náttúrulegu líffræðilegu skipaninni og birtast á almennum vettvangi og fara fram úr sameinlegu settinu og láta fólk sjá sig í skyldu til að leita eftir skipun eða reglugerðarreglu, að gera það minnstakosti samhæft við sambúð manna sjálfs, hvort sem það byggt á frjálsum samþykktum og meðvitað samþykktum samningi eða samningi sem beitt að frjálsum vilja. Í anarkista hugmyndinni, að minnstakosti í þeim sem viðurkennir skipulagsgrundvöllin með frjálsum sáttmála, frjálshyggju kommúnismikerfið eða uppbyggingarkerfið sem gerir myndun og þróun samfélagsins hagkvæmari, byggt á gagnrýnispósti sem túlkaðir með skýrum raunsæi, án dulspeki, merkingar og innihald þeirra. Grunnur nýja samfélagsins, frjálskommún. Hotnsteinn eða lifandi klefi nýju frjálshyggjufélagsins fyrir okkur, auk einstaklingsins, hópsins, söfnunarinnar, stéttarfélagsins frjálskommún. Ókeypis kommúnan, skipuð af hverjum og einum borgaranna, getur haft það hlutverk að vera almenn félagsleg samhæfing, á einfaldan hátt stjórnsýslulegan þátt, ekki með vald eða pólitíska stofnun heldur félagslega þjónustu á staðbundnu landsvæði. Starf þeirra verður að vera í samræmi við þær ályktanir og ákvarðanir sem frjálsu þingin sjálf hafa tekið með gagnkvæmri samstöðu.
Frá samfélagssamtökunum verður að vísa allri forræðishyggju og öllu skriffinsku. Sýslu, svæðis og landsambönd frjálsra sveitarfélaga geta verið stofnuð á almennu stigi lands eða tilteknu landfræðilegu þjóðernisvæði og sameinast á alþjóðavettvangi. Kommúnan má ekki einbeita sér að pólitísku valdi og minna hernaðlegu valdi sem verður líka að hverfa yfirleitt. Ekki einu sinni byltingarveldi. Það verður að afnema allt pólitískt vald og enginn má fara með það. Ekki ætti heldur að vera efnahagslega eignarhald í kommúnunni sem gerir landfræðilegt og sögulegt hugtak hennar að lokuðu varðveislu eða trúnaðarmálum. Sérhver kommúnni verður að vera opin fyrir samstöðu, iðka hana og taka á móti henni, byggð á meginreglunni um að allur náttúrulegur eða skapaður eða framleitur rauður, allar vörur, verkfæri eða efnislegir hlutir, séu sameiginlega arfleif og séu áfram til ráðstöfunar fyrir alla, þar sem nýtingarafli hennar stjórnað. Með sameiginlegu reglum sem komið að vild og frjálsum vilja. Byltingarsambandið og störf þess. Sú lífina sem best getur tryggt skipulagvinnu og virkni hennar í sósíalísku samfélagi byltingarsamtök samtaka verkalýsins, skipuð frjálsum starfsmönnum frá iðnaði, sviðum, námum, rannsóknarstofum og miðstöðum. Rannsóknir og leit, tæknilegra sérgreina. Stéttarfélögin, flokkuð eftir greinum og atvinnugreinum, í staðbundnum, sýslu, svæðis, innlendum og alþjóðlegum samtökum. Og stjórna beint verksmiðjum og vinnustofum, sviðum, námum, smábátahöfnum, vísinda og tæknistofnunum, undir ábyrgð þeirra, stofnanir sem geta tryggt framleiðslu á öllum hlutum og hlutum sem nauðsynlegir samfélaginu og íhlutum þess, eftir þörfum að þeir láti finna fyrir sér og kynni sig, stundi það markmið að skapa gnægð með framlagi hvers og eins til sameiginlegrar viðleitni, í samræmi við styrkleika þeirra og getu og án þess að nýta neinn eða nein forréttindi. Allar efnislegar, efnahagslegar og tæknilegar auðlindir, framleitar hlutir, landbúnaður, búfé, fiskafurðir og svo framvegis, verða að teljast og verða aðgengilega sameiginlegum í gegnum viðeigandi og heppilegustu umboðsskrifstofur til dreifingar, skipti og réttlátasta dreifing. Samtök verkalýðsfélaga geta verið stofnuð af framleiðsluflokkum, hvort sem iðnaðar, bænda ósferð, eða opinberi þjónustu, póstþjónustu, samskiptum, flutningum og fleirum. Félagslega byltingin, með hvarf borgarastéttarinnar og kapitalískra og valdsmannlegra mannvirkja, verður að koma á nýrri efnahagsskipan, sem endilega mun fela í sér önnur vinnubrögð, framleiðsluaðlögun, faglega endurreisn, mismunandi sérgreinar framleiðslu. Hvorki verkalýðsfélög að atvinnun í atvinnugrein skulu hafa pólitískt vald eða eign verksmiðju, véla eða framleitra vara. Eigin fyrirtæki hlutafélaga ætti heldur ekki að skjóta rótum í anarkista samfélagi. Sjálfstjórnun verður að byggjast á því að tryggja sem best og skynsamlegasta skipulagvinnu og framleiðslu aðgerðina, stjórnað af mikilli tilfinningu meðvitaða og sjálfviljuga ábyrð einstaklinga og fagmennsku. Sjálfstjórnunarnefndir eða umboð verksmiðunar, fyrirtækisins, verkstæðisins eða framleiðslu samfélagsins verða skipaðar beint af starfsfólkinu sem starfar í þeim og verður endurnýjað reglulega og afturkallanlegt. Það verður að vísa skriffræðinu úr nefndum og allstaðar. Sama tæknilega eða sérhæfða starfsfólk ætti ekki undir neinum kringumstæðum að fá stjórnunarstöðu. Við tjáum okkur gegn því að viðurkenna meginregluna öll völd til stéttarfélagana, svo sem að veita það, leiðbeiningarstjórn, hverjum tæknilegum eða sérhæfðum einstaklingi, sem ber ábyrgð á starfi, sem verður að líta á aðra starfsmenn til jafns siðferðileg og áhrifarík, framleiðendur, sem hafa samvinnu við störf sameiginlegs fyrirtækis í þágu almenningsheilla, dreifing og neysla. Tilgangur félagssamtakana sem við verjum og talsmaður fyrir ætti ekki að vera iðnaðar eða viðskiptahagnaður eða gróði, meðhöndlaður eða einokaður af neinum hópum, ættum, aðilum eða aðilum, heldur almannaheill,
innan samfylkingarinnar eða samtaka sveitarfélaga frjáls og í samstöðu. Á hinbóginn skiljum við að efnahagsform og fyrirkomulag og anarkista samfélagsins sætti ekki að vera felt í stífa herklæði, í einokaðri stjórn og óbyggðan mannvirki. Með því að virða grundvallarregluna um ónýtingu, samfélagauðs, vöru, lands, véla og vara, verður að gera allt aðgengilegt og einstaklingsbundin og sameiginleg neysla og notkun. Og þannig verður frelsi, brauð, menning og sjálfstæði innan stéttarfélags og samstöðu betur tryggt og tryggt fyrir alla. Almenn samræmd dreifing og smásala á landbúnaðar og framleiðsluvörum getur verið tryggð af neytendasamtökum eða samtökum, byggt á birðargeymslum og heildsölu framboði, þar sem framleiðslusamtökin og samfélög geta afhent og afhent vörurnar og í gegnum neytendasamvinnufélög og verslanir eða miðstöðvar sem hæfar eru til smásöludreifingar undan þegnar allri viðskiptahyggju. Skipulag boltunar, söfnin, framleiðslusamstæðunar og jafnvel blandaðir framleiðslu og neysluhópar, sérstaklega í landbúnaði, dreifbýlis og bændaumhverfi, geta einnig verið mikilvægur þáttur á milli heppilegra og árangursríkra leiða til byggðar og þróunar nýja hagkerfisins, sem lífsnauðsynlegar lífverur. Starfa á megin reglunni um frjálsa samstarfi nýju samstöðu hagkerfi, án viðskipta eða samsæri. Sem hagnýtt og áhrifarík tjáning á lifandi söfnunar kommúnista, anarkista, skilningi er hægt að bjóða upp á frelsishyggjuflokkinn í spænsku byltingunni í ákveðinni stöðu yfirskilvitlags sögulags raunsægis sem birtist sem skilvirkar lífverur til að tryggja efnahagsþróun fólks umfram allt, að vinna í samvinnu við stéttarfélögin og önnur samfélagsleg samtök, viðbót hvort við annað og sinna hverju og einu á skilgreindum sviðum og eiginleikum, efnahagslegar og félagslegar þarfir og aðgerðir sem felast í samfélaginu eða samfélaginu. Félags- og efnahagsráð. Meðal viðbótar samtaka nýtja fyrirtækja, með ráðgjöf, upplýsingum og tölfræði, tæknilegri leiðsögn. Að leita að fullkomnari skipulagsaðferðum, staðbundinni og almennri samhæfingu, hagnýtum kennslustundum sem fengnar eru af sömu fjölbreyttu reynslu miðað við framleiðsla og neysla, nýting og rannsókn á möguleikum efnahagslegrar þróunar og nýtingar á nýjum eðum sameiginlega, það geta verið staðbundin, fylkisleg og svæðisbundin efnahagsráð sem leiða til aðalráðs sambands þjóðhagkerfisins. Þessi efnahagsráð ættu ekki að hafa neitt framkvæmdarvald heldur einfaldlega ráðgefandi og ráðgefandi verkefni. Þeir geta verið stofnaðir af fulltrúum sem skipaðir eru af kommúnunni, stéttarfélögunum, sameiginlegum, samvinnufélögum og neyslumiðstöðvum, tækni og menningasamtökum. Tilgangur félagssamtakana sem við verjum og erum talsmaður fyrir ætti ekki að vera gróði eða hagnaður í iðnaði, meðhöndlaður eða einokaður af neinum hópi, ættum, aðila eða stofnun, heldur almannaheill. Meðlimir þessara ráða, sem jafnvel mætti karla félags- og efnahagsráð, verða skipaðir af viðkomandi stofnunum og framseldir til þeirra á endurnýjanlegan og afturkallanlegan tímabundin grundvöll. Að teknu tilliti til nauðsynlegra, efnislegra, afgasta mikilla, skildra, menningarlegra og listrætna þarfa og svo framvegis. Meðal félagslegra og efnahagslegra ráða sem þar gætu myndast er matvæla, húsnæðis, fatnaðar, landbúnaðar og búfjárframleiðsla og skógrækt, námuvinnslu, fiskveiðar, samgöngur, fjarskipti, grafíklist, prentun og bækur, málm og stáliðnaður, vatn, rafmagn og hvatamáttur, efnaiðnaðarins, gles og keramíkgreinarinnar, viðargreinarinnar, byggingarinnar, heilsunar, menningarinnar, listarinnar og afþreyingarinnar, vísindana, rannsókna og tækni, vöruhúsana, einingar og skipti, erlend samskipti, innflutningur og útflutningur sem í gegnum staðbundin, samfélagsleg, stéttarfélag, sameignafélög, samvinnufélög og sjálfstæðir hópar án nokkurar miðstýringar frá botni til topps verður fléttað saman í aðalráðum samhæfingu og samstöðu sjálfstæðra aðila og stofnana án framkvæmdavalds.
Nöfn hinna ýmsur á það sem við töldum upp geta verið frábrugðin þeim sem við gefum, tengin hafa meira eða minna breytt. Afmörkun eftir sérgrein eða grein fjölbreyttari eða tilbúin en þau sem gefin upp. Og þeir verða alltaf samþykktir sameinlega, milli hagsmunaðila, beint á nokkurar álagningar. Almenn sjónarmið. Þegar við teiknum eða skissum þessi aðferðir eða formúlur gerum við það með aðal áhyggjuna að forðast heimildar áhrif og endurminningar, miðstýra, gleypa og einoka tilhneigar í frjálshyggju anarkista eða kommunista samfélagi og með löngun til að veita frelsi, sjálfræði, lifandi, uppbyggilegt, hagnýtt innihald og örvandi fyrir meiri framfarir og hækkun á hækkun. Við byggjum umbreytandi og skapandi félagslega kraftmikla orku hjá köllum og konum, náttúrulega í eigin samvisku, sem óaðskiljanleg vera í sjálfum sér, hver fyrir sig og sem sjálfstæða eining sem sjálfviljú tengd samfélaginu öll. Ef, á stigum umbreytinga og í átt að fullri framkvæmd kommunismans, meðan iðnaðar og landbúnaðar þróun hefur ekki náð nægilegu stigi, af ýmsum ástæðum, til að skapa ofgnótt og ókipis einstaklingsöflun, án þess að safna eða misnota allskins vörur. Talið að reglugerðum dreifingu og neyslu innan kerfisins við beitta félagsmótun, kollektivisma eða byrjandi kommúnisma hafi ekki verið nauðsynleg, hún ætti að vera skynsamlegust og réttlátust. Við sömu skoðunar ef hugað var að hentugleika eða notagildi þóknunarkerfis að veita innkápa aðstöðu. Við á móti honum vegna þess að við óttumst að endurgjaldið, ef það ekki jafnt, og jafnvel þó, myndi falla bannvænt í óréttlæti, myndi vekja eigingirni og rankun og til lengri tíma litið myndi endurvekja misrétti. Tilvist peningar, sem þeir eru mjög umdeildir í frjálshyggjufélagsfræði, ekki ráðlega að okkar mati. Og ef stofnað peningamerki, byggt á skuldabréfum eða fylgiskjölum, það má það ekki vera miðstýrst í bankastarfsemi, heldur verður það að gera. Þegar þessi fylgiskjöl eða gjaldeyrisskuldabréf eru gefin út af sveitarfélögum, innbyrðis og almennt. Hafa kaup og skiptanlegt verðmæti í þeim öllum. Uppsöfnun verðmæta peningamerkis í tegundu meða afurðum, uppsöfnun hvers eðlis af hálfu samfélags, öflugs, mikilvægara eða farsælla samfélags eða fyrirtækis, þróaðra svæðis, sömu leið og forðast verður og berjast gegn miðstýringu og einokun. Ef almenn efnahagsáætlun verður nauðsynleg til að koma og verður nauðsynlegt að tryggja að hlutaðeigandi aðilum eða einingum eða sem aðstoðar þeirra og fjármagnur krafist eða gæti orðið fyrir áhrifum, ekki fórnað og samþykja það áður. Því ef almenni viljinn lagður fram og birtist með almætti áhrifaríks og óumdeilanlegs valds myndi hætta á kúun eða óréttlæti verða til og uppreisn kæmi fram sem óhjákvæmileg varnar viðbrögð. Samfélagið verður að vera eins og lifandi lífvera þar sem allar frumur eða hópar þeirra, öll líffæri, gegna hlutverki sínu til að tryggja líf og heilsu. Með þeim mun að innan þeirra félagslegu lífveru fólks og birtist sjálfstætt og leggur sitt af mörkum með sínu einstaklingseinkenni til að auðga og lífga það og með greind sinni, skynsemi og þekkingu til að veita því meðvitund, húmanisma, samræmdan þroska, skapandi og drifkraft upp á við. Tilgangur félagssamtakana sem við verjum og talsmaður fyrir ætti ekki að vera gróði eða hagnaður í iðnaði, meðhöndlaður eða einokaður af neinum hópi, ættum, aðila eða stofnun, heldur almannaheill. Langt frá okkur tilgerðin, sem væri fánýtt, að skilgreina í óbreytanlegum leiðbeningum, ekki einu sinni í stórum dráttum og miklu minna í smáatriðum, félagslegan, siðferðilegan og efnahagslegan grunn anarkisma, við notum ekki pólitíska orðið af sömu ástæðu, vegna sama ruglings. Sem það lánar sig til, eins og lýðræði lánar sig. Þróun sögunar við vitum að langt frá því að fylgja samfelldri hækkandi línu, frekar kvelfandi ummerki og full af mótsögnum, og það í gegnum þær sem nýju félagslegu og efnahagslegu formin og þróun meðvitundar og vitundar sjálf. Mannleg siðfræði
sigrast á og víkur fyrir nýjum formum, mannvirkjum og vitund mannlega siðfræði, sigrast á og víkur fyrir nýjum formum, mannvirkjum og hugmyndum sem einnig eiga sér skammarlega tilvist í eilífri endurnýjun félagslegs lífs og þess form, varanlega skapandi gangverk hins nýja, innprentun mótunar þess og innprentun þess á raunveruleika hvers tíma, í hverjum bæ og í heiminum. Það mjög dialektik lífsins sem skapar þá gerla sem gefa hvati til framfara, fara í gegnum heilan, samvisku og vilja hvers manns og móta nýjan skamvinnan veruleika í formum. Meðvitaðir þetta, sem anarkistar, að berjast fyrir öllum þeim dirsku framsæknu framkvæmda aðilum, halda byltingarandanum lifandi og virkum, setjum við hvorki hindranir né takmörk fyrir uppbyggingu frjálsrar morgundags, í stöðugu þróunarferli og takmarkum okkur við þessar athugasemdir þeim að lagskipulag hagkerfisins í stjórnleysingja samfélagi eða á byltingarkenndu stigi í átt að stjórnleysi án nokkrar tæmandi kröfu og sem framlag til sameiginlegrar hugsunar og innihalds í framlögum til frelsiskenningarinnar án nokkrar kröfu frumleika.